An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Olay ni Jesus sa iyang mga disipulos, ako napadigdi sa pagdaraning kalayo sa daga. Daya ko nin ibang kamautan kundi na lumaad. Igu ako nin sarong bunyag na akoon, asing kaniguan na gayo ang sakuyang kamautan na iyan mautob na. Naghuna kamo na ako napadigdi sa pagdaraning katuninungan sa daga, bakong katuninungan kundi pagkabaranga. Hulita poon ngunyan ang familia na may limang kaayon, mababanga. Tulo laban sa dua, asin dua laban sa tulo. Ama laban sa aking lalaki, o aking lalaki laban sa ama. Ina laban sa aking babae, o aking babae laban sa ina. Panugangan laban sa manugang, o manugang laban sa panugangan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Mga namumuktan kong mga tugang kay Jesucristo, yaon po kita mga tugang sa enot na aldaw, kan sa tuyang misa tridoo, sa pagselebrar niya to kan sa tuyang parokya, ika-51 na pagtugdas kan sa tuyang parokya, 51st Foundation Anniversary. Kaya dakula po ang pagpasalamat niya to sa mahal na Diyos. Taan Diyos dai nagpabaya sa tuyang arual daw na pagkabuhay kan sa tuyang parokya. Ang presensya kan sa tuyang parokya, dakulang tabang tangani na maging kitang dayupot asin magdanay sa mahal na Diyos. Sa aldaw na ini mga tugang, enot na aldaw, sa tuyang paghurup-hurupan ang temang ini, ang Santo Rosario, para sa konversyon o pagbabagong buhay nin mga parakasala. Intindihon po niya to mga tugang an nagkapirang importanteng mga tataramon sa satuyang tema. Enot po mga tugang Santo Rosario, ikaduwa, parakasala, ikatulo, pagbabago nin buhay o kaya konversyon. Enot Santo Rosario, nagirumduman ko po mga tugang an sabi kan sa tuyang dating Santo Papa, si Papa Juan Pablo II, ngunyan Saint John Paul II, na kan nakaagi pong Oktubre 22, sa tuyang ipinagsilibrar an sa iyang kafiestahan. Sabi po ni Saint John Paul II, the Rosary is my favorite prayer. Ang Santo Rosario, iyo ang sakuyang paboritong gawi nin pagpangadji. Sabi niya sa pagpapangadji kan Santo Rosario, kompleto ang pagpapangadji sa mahal na Diyos. Asin sabi niya, ang Santo Rosario bako sa ng paghurup-hurup sa buhay kan sa tuyang mahal na ina, kundi sa pagkita po nagsasanto Rosario, inidakulang tabang sa tuya tanganing paghurup-hurupan niya to, ang buhay-buhay kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Lalong-lalo na ang padagos na pagliligtas ni Jesus sa lambang saro sa satuya. Iyan ang Santo Rosario. Ang ikaduwa, parakasala. Si isay po mga tugang ang mga parakasala, mayong iba kundi ang lambang saro sa satuya. Ako sarong tawong parakasala, kamo mga tawong parakasala, gabos kita parakasala. Asin aminon niya to mga tugang na gabos kita parakasala, tanda kan sa tuyang kapakumbabaan. Anda ipo nagaamin na siya parakasala sarong tawong mapaabaw-abaw. Ang sarusa ng tawong mapakumbaba, an maiyo, asin nahiling niya sa iyang sadiri na siya parakasala. Asin pagkita po parakasala, mga tugang nagpapahiwatid, nakaipuhan niya to ang Diyos sa satuyang buhay. Nakaipuhan niya to ang tabang asin pagliligtas sa tuya,
kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Papaano po kita mga tugang nagkakasala? Simple man sana. Nagkakasala kitang mga tao ninhuli ta, nagsasayuma, dahil kita nagkukuyog sa kabutan kan mahal na Diyos. Kaya saro sa naman ang sikreto, tangani na makahawas kita sa paggibo ng kasalan. Ano po yan? Ang pagiging dayupot, ang pagiging obedient sa pagkuyog sa kabutan kan mahal na Diyos. Kaya nga ni sinasabi na ang tunay na nagpapagayon kay Santa Maria, iyo ang sa iyang pagiging obedient sa kabutan kan mahal na Diyos. Buot sabihon, kinakawilihan, kinakaugma kita kan mahal na Diyos. Kung kita po sa tuyang araw-aldaw na pagkabuhay, naghihingawa kita na isabuhay ang sa iyang kabutan. Kaya gabos kita para kasala. Pero dawa kita para kasala, namumuktan kan mahal na Diyos, asin buot kan mahal na Diyos na makaibahan kita sa langit. Ang panghuri po mga tugang na importanteng tataramon, iyo po ang konversyon o kaya pagbabagonin buhay. Ang pagbabagonin buhay, bako sana ang pag-ako na kita nagkasala. Ang pagbabagonin buhay, bako sana na kita po nag-iiyo na kita nakakomiter ng pagkakasala o kaya nagsusulsol kan sa tuyang mga kasala na naginibo. Katakod man kaini mga tugang ang paghingowan yato na likayan ang mga okasyon ng pagkakasala. Buot sabihon, kung gusto mong magbagong buhay, akoon mo na ikasarong tawong para kasala. Pagsulsulan mo ang mga kasala na sa imong naginibo. Pero sabi ko nga ni, katakod man kaini ang paglikay niyato sa mga okasyon ng pagkakasala. Pwedeng ang satuyang kapwa maging okasyon ng satuyang pagkakasala. Pwedeng ang gamit maging okasyon ng satuyang pagkakasala. Pwedeng ang mga lugar maging okasyon kan satuyang pagkakasala. Kaya dapat likayan ang mga okasyon na pwede kitang mahulog sa pagkakasala. Pero kaibahan man kaini mga tugang ang pagbabalik loob niyato sa mahal na Diyos. Asin ang pagbabalik loob sa mahal na Diyos, bako sana ang paghingawan niyato na magkaigwanin marahay na relasyon sa iya. Katakod man kaini ang paghingawan niyato na magkaigwa kita nin marahay na relasyon sa kapwa. Kaya kung naghihingawa kitang maging mabuot, asin nagkukuyog kita sa kabutan kan Diyos, naghihingawa man kitang maging mabuot sa satuyang pakikisalamuha, sa satuyang pakikiiba sa lambang kapwa niyato. Kaya lilikayan niyato ang maraot na pag-uugali sa kapwa. Lilikayan niyato ang panglilibak sa tuyang kapwa. Lilikayan niyato ang pagchichismis sa tuyang mga kapwa. Tanganing magkaigwa kita nin marahay asin senserong relasyon sa satuyang mga kapwa. Mga tugang, ang Santo Rosario mahalaga sa satuyang Romano-Katolikong Kristiyanong pagkabuhay. Awat pamanlugod bako sa nang igwa kita nin Santo Rosario. Awat pamanlugod bako sa nang igwa kita nin bit-bit na Santo Rosario na yaon po sa tuyang mga bulsa. Ang importante, gamiton niya to ang satuyang Santo Rosario para sa tuyang kabanalan, para sa tuyang konversyon o kaya pagbabagong buhay. Kadakol man lugod kan mga tao, ang maakit niya to, madaran niya to sa pagpapangadsi kan Santo Rosario, kainidakulang tabang sa satuyang kabanalan. O Santa Maria sa muyang ina, tabangan mo kami na maging dayupot sa mahal na Diyos. Amen. Pamibi nin banwaan, ang mga pagsubok asing karibukan, maabot sa tuyang buhay. Alagad nagsasarig kita na ang Diyos Ama, day magkukulang sa iyang mga panuga, sa mga maimbod asin nagdadanay sa iya. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan na inuusig, mag-ako kan kusog buot asin isog na magdanay sa saindang pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi.
Tanganing an mga magurang magkaigwakan kusog buot na maggiya sa saindang mga aki, sa mga dalan kan pagtubod asin kristyanong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga familia asin komunidad na siriblag, huli kan pagkakaiba sa pagtubod, makahanap kan katotoohan asin magalang sa lambang saro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, mga gurang, mga biyadi, mag-ako nin pagkamuot asin pagmangno, hali sa saindang mga familia asin katuod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan mag-ugma sagkod paman sa kahadean kan ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an parokya ni Nuestra Señor de Peña Francia, digdi sa siyudad ni Naga, padagos na magtarabangan sa sinudal na paglakaw, pasiring sa kahadean kan Dios. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, sinubol mo ang sa imong aki, sa pagtabang sa mo, sa samuyang mga pagsubok, ranga kami samuyang kulog, asin pakusuga kami, tanganing padagos kaming mabuhay, na may pagsarig sa imong tataramon, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibig ko mga tugang tanan sa ko asalin sa indong atang mako manlugod, kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibi kami, warasan sa mo na sa bilog na isip, maglingkod sa imong mga balaog, tanganin sa imong grasya naglilinig sa mo, maugasan kami kan mga misteryo man sana, na sa mong linilingkodan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, sirang na ikaan kaglalang kantawo, ikaman an mabuotan na kagbago, hulikan aki mong namumutan. Kaya matanos na nang naglilingkod sa imo, an mga linalang mo gabos, tama sa nang nag-uumaw sa imo, an mga tinubos mo gabos, asin saro an pusong nagrurukyaw sa imo, an sa imo mga santos. Kaya kami man, kay bakang gabos na angheles, nagsisilibrar sa imo, sa dani na magayagayang pagpahayag ng pagtubod,
nagsasabi, Kagurang na Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, panatan at pinadigdig sa ngaran ng kaburanan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasuluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi pagkuanyaman ng kalis. Asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalanan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubon. Ang pagkabuhay mo, iwan, ipinapahaya, sagkod na ikaw. Kaya kami nagrumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Kirumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Diyos, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, Arkanghel San Rafael, Santo Papa Juan Pablo II, asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan,
sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan ka man nakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, na ngas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga, nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkakasala sa muya, asanari kami pagdara sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherap, magindayat talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagkakalat, kan maugmang paglawm asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean na sinan kapangyarihan, siring man ang kamrawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, nga siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace with you po. Peace be with you. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo anay ka magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
mamibi kita. Kagurangnan, namibi kami. Ibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Maluhod po. Pamibi sa ikasanggatos na taon kan pagkorona kan imahen ni ina. O mahal na Birhen, Nuestra Señora de Peña Francia, nagkakatiripon kami ngunyan sa pagpasalamat sa imo, hulikan sa imong pagiging ina asin reyna, urog na ngunyan na sa mong pinipintakasi an ikasanggatos na taon kan pagkorona kan sa imong milagrosong imahen. Pinapanibago niya mo ang sa mong pagdusay bilang sarong banwaan sa pag-umaw sa imo, susog sa itinukdo sa mo kan sa mong mga magurang, Patrona del Bicol, Gran Madre de Dios, si siyempre la Reina de Nuestra Región. Mahal na ina, sa mong hinahagad sa imo, danay mong hanapon ang mga nalagalag mong mga aki, asin darhon mo sinda sa pangataman kan sa imong aking si Jesus, ang kagurangnan niya mong divino rostro. Nanuga kaming atamanon padanayon asin palakupon, ang samong pagkamuot asin debosyon sa imo, ang pamanang banal kan samong kamagurangan, kasabay kan samong maugmang pag-awit, kan himnin pagkamuot, kan mapasalamat na tawo, resuene vibrante, el himno de amor. O Nuestra Señor de Peña Francia, balala Reina inang mahirakon, sa mong buhay hamis asin paglaom, yaon kami sa imong atubang, tabangan mo kaming madaraan sa imong inang pagkamuot, asin mapangyaring pag-ataman sa mga tugang niya mong nangaipo, urog na ang mga may helang, ang mga dukha asin naaapi, asin sa lambag soksok kan kinaaban. Lugod sarong aldaw kaming peregrinin paglaom, sabay magiras kan kaugmahan nin magtururugang, sa kahadian ni Jesus sa imong aki, kung saing kami giraray magaharubay, Viva la Virgen, Viva Nuestra Reina, Viva el Divino Rostro. Amen. Amen. Matindog na po. Salamat po mga tugang sa indong pakikisumaro sa tuyang misa ngunyan. Salamat po kan mga pamisa asin mga dulot sa misa. Pinapasalamatan ko man po ang nakisumaro asin nagdalan sa tuyang live stream. Salamat man sa mga ministro na naglingkod sa tuya pong misa ngunyan. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan intercesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Nakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat mga tugang.